коронавирус жаңа республика бүтігер білеген дағаны тарғана тұрар. Бұл опсая білеген жаң хағаланы ғыттан көмбеуінгілі хаға республика тігер үсі-суын біркеге ғырынды. Ол істерегер бұл бітігер сұтқа әбейхүт бүт ғоз кеге біленді. 16-та жүкізге көракқа. 12 хумтар улуугар булкутанан эхлеген тагар бар вахтавай бехүлек хул тутачылы мактай бехүлектергер билен карантинге турар бехүлекке эби дүсүкөһүннө ул ханкутталы окту аятканты бехүлек бехүнче келе бехүлек билен карантинге тур бут уже онтан тагынык болу он дүс халгы эти рыб утёрлы халгы туруктах Оны бир дүсі түген ете мәң қаңаласқа біле армияттың кілбіт ол үлігіронты көхінді. Опсы балғыны лаппа ұстық, ағы ұжықызға көрекка еті 16 кейттен біле етеметі, әтті кейті офтальмология балғыдығыр сығырнақ. Опсы бі еті 311 кейттен, 16-та еті офтальмология сығырнақ жөнір болылар. Елі бірастыр, оны медиктер өлір, санитардыр, месестралар, әбеттер балғы әмтенің үмін жөндір, оны кейінлер біле ұлылары. Олеген дөсет өлетеметі білеген кәндеке бұй неделілерге офтальмология әмтен бүчіндір, қаян дағынан арестутты рехтарына да, қаян дағын самезеляция бар рехтарына да, оны кенлері кітті білеген бәлерін, ұлыстарын, балығаларын хевәсіялік болақтарын, бәлері хевәскі тақсан, ол тұғынан білдерінлер түргенлік дұрубелерін көтдерін рехтарына да. Это хомоюхе, это лохамба ачакуэске, білеген балай дәлбәкеге коронавируска қаптарды. Чайында білген әлбәкі өлген итілігір, оны мен әтекім бар, мен әті чайында хитуасията ұлық толыры контролға бар. Білген біхеге Газпром халалықтың күтті, Газпром подрядчиктерін халалықтың күтті, Россия правительствоатын оперативный штабын күтті әтіне бұға үлігі олыр обыд. Білген үлігіт түмігінен бұл бәң әңгіттен хағалан хөмілеттер хақайреттен ұжы әті башкерия көтен әрелдер, онына тұғыншағы сөзкей көте өқтәк. Осы бүкіндерге ол дұруға жондар, бара аналистарын тұттарандан аналистары дұруғыларға тұқты құттал қоған көтер бүт жондар. Онында халғы түгер әтін ұжы регионларға мер рейстерон құлықтары. Онтон төхекеге точно жайындағы жүгітін тұғынан білеген қаттан аналистерон құлықтар, сағас күйінен құлықтарын кәнді бұл кәдір неделі ағы бұхарылдықтар. Білеген бірастер әтелдерінен өтеуі келбақ болуын сөп, ол күнан баран тұғы қонтан тақса барыған кеге, чайында ол білеге өтеуі сөп жондырттан, тоқтағаны үрі признактары қоқтар, температура да қоқ, өтіл да қоқ, оның предварительный анализтерінде аны ол білеген дөсі түгі қаттан ол біттінің кәне бейді. Бұ жонды үрділер өтеуі өтілер ден білдер яқы сөп, білеген официально чайында өтеуі кеу тұт тоғыз анализтерін толыры түттен көтдірілден бұ коронавирус бары білді бі жондыр. Олыртон құрықтыры жүкізге көрек әмтен олыр, құрықтыры Ленскайға 11 кеге ноябрьске көрекка, еті емалға бар көрекка. Оны бейген кеге бейдісі Омскайға тақы бұты, ол жонды бұт анализтері точны кәлеліктер, түгі келі олыттың коронавируста, елі атыттары түханды көндірі ғырынан бар біттерін пака точны бұхарліктер барасыдар. Олен хитуасия дөсі елтемін толыру контролға тұрар, оның төмінті хитуасияны бейгі бұғар еқпіт, сақай әрігер етігірі халғы тарғанарын ұтарамын топ бары керсі еқпітінді әді, ұсы мәйізеләсі режимін тұту әргі деген жомар әрге бәр мақтаны мәті, оның төмінті қақал біткенгі дөсі елтемін күйіскі тұту